Í dæmi 37 sjáum við að inn í einum stórum sviga sem byrjar hér og endar hér að finna tvo minni sviga. Og þegar svona þá skulum við byrja á að leysa út úr eða sem fella niður þessa tvo minni sviga. Og í fyrir sviganum þá ætlum við að margfalda með x-inu á báða stærðina sem inn í þessum sviga. Og í seinni þá ætlum við að margfalda með mínus 2x á báða stærðir sem inn í þeim sviga. Og þá erum við komin að fyrir sviganum. X-inu 3, þetta plus 3x. Og plus x sinnum mínus 2x verður þá mínus 2x í öðru. En nú erum við búin að fella niður fyrri svigan sem inn í þessum stóra. Og nú erum við komin að þessum seinni. Og við byrjum þá bara strax þar. Mínus 2x sinnum plus 3x mínus 6x í öðru. Og mínus 2x sinnum plus 5 mínus 10x. Og þá lítur dæmið okkar svona út. Og nú sjáum við að við erum með eitt stóra sviga og það x fyrir framanan. Við gætum alveg einfaldað inn í þessum stóra sviga og nú förum að margfalda inn í hann. En ég ætla bara að halda mig við það núna að margfalda allar stærðirnar hérna með þessu x-i. Þannig að við byrjum þá bara og fáum 2x plus 3x í öðru mínus 2x í þriðja mínus 6x í þriðja mínus 10x í öðru. Og nú engin svigi lengur og þá komið tími á að raða upp svarin okkar. Og við skulum byrja á að raða þeirri stærðum sem að bera hæsta veldið. Og tvær tölur bera þriðja veldið hérna. Það þessi og þessi hér. Mínus 2 mínus 6 8. Og þetta þá 8x í þriðja og þetta þá mínus. Tökum svo fyrir þær tölur sem að bera annað veldi. Plus 3x í öðru mínus 10x í öðru. Þá mínus 7x í öðru. Og eina sem eftir að skrifa þá þessi 2x hér og þau eru vissulega í plus. Það skrifa þá plus 2x. Og þá þetta okkar loka svar í þessu dæmi.